Ahiloi te ho avel a discussion bol thei kit dia um jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a KTS Cable Network hin ngailu a hin support jing ho chunga kipa thu kahin seiyin. Chutah le tuni nikhon, Kukite lah a dinga amin che loi, lasa lah a dinga, ahilou ahile The Rising Star Rimi Khongsai toh hung kihou diu ahin, apatna pat achaina gei ana ve dingin ikitem uvin ahi. Ipi hile seisao louvin discussion a ana lut tau hitin, iloipau, igolpau, Rimi aman achanchin neokhat in seipeh leu kipa um inte. Keima min chu le Rimi Khongsai hitan, kaumna chu le Saikul Bazar ahin na. Ji le cha kanei in, kajinu min chu le Kimoithem ahin, cha ni kanei in, chule kanu kapa toh tua hi Saikul muna um kahiuve. Kipa ume, nungah hon jinei hitai ti jong chu namel chih jing uvin lang. Tuni nikho a, iloipau toh hung kihoulimna diu ahin, point nga, point gup tobang hung kilhengdoh in. Hiche hi, abaneicha hung kihoulim diu ahin, ama chan chung, ama chungchang thu ahilou ahile, achesa phatna ipi ibol ham, ipi ti hung, lasah lampanga ipi ti hung lunglut ham, ti ho tobang henom ho dinga hiche video hung kisem ahin, ipi hile seisao louvin, anaipen a, a experience Delhi lampanga agachena, Delhi muna agachena hi neokhat nadong u hitin, Rimi, Delhi nache hi, iti koi sponsor noiya nache ham, ipi ti koi nan kou a nache ham na. Ahilou le koi koi nache uvam, nom nam, eimi ho reaction itobang ham, kol ho reaction itobang ham ti hi neokhat nahin seipeh thei diu ham. Chicken hin gong hile, Delhi mun langa khu event organizer um ji na. Tua mo hin, abang le Mizo ho kou, abang le Naga ho tia akou ji chu. Tuchung chu le Kukite akouna ding amasapen na. Oh. Amasapen hi jeh a kei jong ka nervous tho na. Ti dan chu, kei a bang chu hung flop ta le, eimi adang avel kou nom lou di chu. Chu kahet na ka dipcha tho, kache. Kache in tin le hin ticket jong kichai dia leng na. Male chu chungchon a Delhi a um, eimi te jouse chunga kipa thu kasei nom in na. Chu event kichai jong chu kolpa chun asei chu kei koma. Katahsan hiti tin kana gel lou hi tin na. Amaho hin a hall chu aneo khat, aneo jep khat ana bol u chu mi kep talou. Chua chu amaho chu lungdong tho kipah tho na. Chuchu Delhi a um sopite na, eimi ho jouse chunga kipa thu kasei nom. Kache, ka family uva kache u chu, kaji kacha toh na. Kaji kacha toh kache uva. Nom e, nom mong mong e. Ale, gin atouna ho hi, koi koma nalhun uvam ti ho. Gin atouna ho chu le, inko um sao sao le, na. Inko koma kilhun. Aphai, Delhi muna ho, igel sang uva eimi na. Ai, tam tho. Tam mong. Ale, chaga kichapang ho hen lang le, la nasah pen a chu eimi ho chu ipi ti um uvam ti neokhat naga sei dam. Ei, lang, ha lang uvam hilou a le, kol ho joh lang joh am ti tabang khat. Ka o jong kagija. Ipi kasah am. Khatvei didi chu ipi la kasah peh ta. A track kaja talou chu. A track kaja talou. Kalung a chu, ala chu kagel a ta kamo sah. Ala kichai tai vang asah teitei. Chan, asuhsah jong thei talou na chu val. A in ma chu neo thim chu mi hung dim le chu in. Ken jong video neo khat kana mu in na. Kavet na hin, eimi ho chu ajao lhai jing uvin. Alah dan u chu. Nom nom in tin Delhi kom pet le chun kahung tho, kahung teitei di hin. Chu masanga, ken kasah masanga chu pasal khat in asah chu. Zomi ho khat na. Aman asah peh na chu. La ni la thum bou sah nalai jeh vang. Akai lhau ta. Mi ho chun kei bou, ata chai sah le na. Event gong ho chun, nache lou le boi di tai tin tin eisah sah uvin tin cha. Khat pa jong chun nom mo kasah ke. Ale, ipi la la, nan sah, nan jep lha nam che. La sagi ho tabang na kan kasah. Pa mi, Tahchapa kiti chu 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 hi. Mipi lah a, ahilou le jat dang lah a na. Hitia hi, adih dia, adih hi a um hon, hiche feeling hi het diu chu. Ipi jeh inem tile, ijat mi khat hung a na, mi jat dang lah a, rock tha la la in kisa kiti chu a, kasei ji pi hel jing e, ka thanop dan dan chu. Dang hita lou a, tu chung chu, KA ngaisang uva, hung lou thu chom te a, ipi ti sei da, kol ho mai a na, hitia chu. Kisuhlet u chu, hoi kasa mong mong. Kihong, ka kiletsahpi mong mong. Ka gel a le, Rimi hi, ipi mo, ipi la mong mong asa a, kol ho na kou ham kati. La khat na sa khat na ga sei thei dam, chilai mun a, sei dam. Ta sa pen a mi ha lang pen. Chi pen chu le, Meitei la. Sante. Ta, khat Boris te ho na. Acha, acha. Kipa me. Delhi mun a um sopi u le nao te hon jong, Rimi na ngaisang dan u imu a hin, kipa mong mong in, tua sang in hoi jo le pha jo in, ana support jing u hite, ti chu ga sei nom hin tin. Kipa min, aban question na chiu hitin. Aban question hi, masanga, iti sei dam, chapang kinah tabang ti di tan tin, ana viral tua sopipa Joshua toh na, neokhat, ipi ti sei dam, social media ni kimu, atah a jong het lou, ipi ti kichai hon ham, ipi ti kipat hon ham ti jong het lou. Chi hi neo, ipi ti na kichai hon ham ti neokhat, mi lah a na ga sei dam. Kia chu, aman phone a pick lou a kichai jeng ta chu. Ajing a an phone a video khat record na, aman hin ki upload khat um ve ta. Achu khu, chao kichai ta chu. Athi ata khu la thi. Tu ya kija ta lou. Sopipa jong athip mang ja jing ta. Ya chu, ipi ti mong mong ham ti chu na. Het nom a kan to hin tin kel kel hin la. Ipi hile, tu chung gal toh kisai a hi, la khat na na sem in na. Meitei la in jong na sei in. Hiche la hi na sem a hi. Meitei pao hi kha ai chu. Na, ai, Meitei thucheng ho hu. Iti ti nan la khom a, ipi ti nan bol khom am ti hi. Kei jong ka lungdong chu. Hoilai, hu ja ja ko na kan mai khom. Ahi chu amani tua Boris toh Jack kiti pa ho. Ala lui lam ho ka vet na. Ahi chu ka diss di ja chu themkhat ka khol hi chu. Ka khol in tin amani ala cheng themkhat khu. Ka reply mai mai. Tekah banga chu kan beng e, tile kei jong kan le beng, tabang khat na, tao ka reply mai mai ai bang. Pao kei jong ka het lou, iti hoi la la ko na jao ko. Kei jong ka lungdong cha, Rimin, ai lai lai thucheng kila a. Meitei la ta he sem thei am ti, kana lungdong khat hi a cha, kan doh hin. Kei jong ka lungdong. Ipi le, hiche la hi, aja khat lou, um di vang ka tahsan pon jongle, chomcha khat, Boris kiti lai ka, chomcha khat ga ngai u hite. Ole, Sante tham ta ding ele. Huaidei pikpa mi ani lei, Boris ga Jack RK, lamjot le oi masa. Khangjo ne noi nasa na ranba na chumba ngam ni khan nu apikpa lamdagi porapa noi di nei maga pikpa taba. History da fail oiba noina history gi wa ngang nu. Boris Jack na pancham kana thari. Mayamna khu ngak silu. Mareibak gidamakta-di siba ngam mamanba wani madi. Siba pamdi e ma isei saksa ninge. Achum arandi khangdana mapuna haiba ta inba. Hui di nangni anemba di wanghanna ba hidak leite kamdouni. Nongthakta tinsit ladi maida tabani kaokhra male. Sakthuna wai chaikhre mo Imphalda. Kipa min, ingai soh kei tauvin, hiche chu hin, la chu ingai a hin, lungna chim chim jong umin, chila kaja a pat na ho kei jong, kalungna chim hut jeng, aneo kati jeng ja. Ka jong status a kakoi, Meitei koima ka block lou, kabona kakoi. Kalungna chim jeng, kakipah dan chila kamu a pat na hi. Ija hin avel vel in, loipau Rimi chunga hin kipa thu kasei in. Ajeh chu, ita thilbol thei kiti hi, lungchang na, lunggel, ahilou le, ti sei dam, lungna tah na, nampi ngailutna jal a abol e ti photchetna khat ahi. Hijeh chun, ikipapi uve ti chu kaga sei nom hin tin, khat nan dong kit leng. La nasem sunga hi, ahahna le anopna hi neokhat nan sei thei dam? Kei gel a vang chu na, la sem hi ahahna kahet lou pi. Nom, item, nom e. Ahah pet tah jong le lai kasem a, i um le nom mai chu. Item, thil dang kigel talou na, boina dang ho kigel talou hin tin nom kasa chu, aphapi a na. Ahatna kahet behseh lou. Nge, kipa me. Ale, khat nan jong be kit ing kating. Nang lungthim na, nang lunggel, kiti le, dihchat lou mai thei hin. Concert hi ijat mong mong na che doh tam? Che hi. Che vang chu. Ijat ho hita dem, nang gel hisap dan khat na. Chuvang kahe hih ve na. Ale, concert na che na lah, hiche nom pen a na lah. Nom pen a khet chu. Tuchung Delhi toh chu na, vang le. Alhangpi a hi khat, Churachandpur Chavang Kut na. Rehearsal nilhah a, Chinlhah kasah jong chu. Chinlhah, ka timul kitho chu Chinlhah chu theng tan sei leng. Mi jong tam hi a, mi tam hi a, mihem chu jat chun i la sem khat asah chu na. Yes. Ka timul hung kilip chu mun khat na chu. Wa, kati ka lungdong tho chu pen a. Adang alhangpi a nom kasah hi ipi ti sei dia, thinglhang jep ho na, ka thinglhang lang ho chu kinom le nom a nom. Kipa me, ka loi pau la sem them ta hin. Concert hi gal hi ja hi um thei ta hin. Delhi langa aga bol chu asetna hi poi, min an kou hi bou ven kol ho in. Eiho langa jong thu hung nop phat le, ama nunga kiho kit diu hi ti jong chu ga sei nom hin tin. Achaina lam chu mano tau hitin, achaina pen question i doh masang uvin, question khat ka doh nom in. Eimite lah hi hen lang, leiset pumpi a hi, koi hi na idol artist ham ti hi, nei ga seipeh thei diu ham? Eimi sunga chu tile, ana bol masa loi na, Joel Khongsai ho na. Ama hin, chule, leiset pumpi a chu tile. Alen aneo chu Eminem hi. Eminem. Eminem, chu chu hi. Nge, kipa me. Kei jong Eminem kana ngai nom kasah thei lou vanga. Ipi la achaina lang na mano tau hitin. Achaina pen in abanna, ipi project, ahilou le, ipi la, iti sei dam, YouTuber ho in, thil upload jiuva private na koi tabang na. Abanna chi phat na ka upload ding tia koi tabang va nan, ipi project nei am, abanna bol ding hi? Ka sem chu tam a chu. Tam lah a vang chu khat seh seh sei leng. Love song khat ka sem in tin. Chi hi ka jinu toh ka bol got. Acha. Ka jinu toh kan bol le ji. Chuvang hi, koi tabang kiphal um ahile, an sem hon teng le sponsor jong nei bol thei u hi. Ti chu ka ga sei nom hi. Kipa min abul a pat achaina kei hin ve jouse, KTS Channel Network hin ve jouse chunga kipa thu kahin sei in, achaina ahitan ipi hijongle, achaina ading mong mong in, i loi pau hi seinom khat anei ahile, ana phat na piu hite. Tunia hung loipa Lalneo hin chule Catherine. Amani in muna hunga tabang platform eipiu ani ka kipah in, KTS te chunga ka kipah in. Aban le, avel in ga sei kit leng Delhi muna um eimite jouse chunga ka kipana kahin sei kit in. Chule, loipa hi masanga pat, modern a na, kana kai khom u hin, mai ka doh nom khat um chu. Tua hi ma kan doh. Ni ka chon ni. Honors ka lah ding ahi. Ipi subject ka choose ding ham kati chu ken. Nangin ipi ta philosophy nati chu. Philosophy la le chun, na kilom e, ni, ipi jeh ham ti chu. Philosophy na la de, iti chu ma, cha cha ita ha ta ma. Ibola ka sei ham ti kan sei de. Rimi hi ka ve na la, la ho e ka ngai a le na. Alunggel hi thu chu. Mi gel pha lou lou ka gel doh a, na, la sa ja he. Ka ve na le ma he, philosophy la le. Chi kitupi pen de ta e, kana vai lha e ta chu. Chu ngai. Lungthim nei. So na pat, pan bi a che i la sa jo, ta ka gel ya. Kiong chi na sia pat ka la kit cho chu. Nu mai chu. Lung ke. Bi a ham yong kana doh lou na pe na chu, chu ta ka lungthim ka doh. Nge, chu chu, ama lunggel, het soh kei u he, ala ngai le, het soh kei tabang lunggel nei ham. A lunggel thu chu ma he. Mi gel doh lou lou, gel doh a sa thei na. In jong, iti sei dan, i gel pha lou pe, cho ho pu an sa doh jiu, ka gel a le, a Rimi a he, a lungthim a sang e, philosophy la le kilom in ti ta. Kana sei hin. Kipa me, chi nan doh na lunghel jo ko min, college kai lai gel doh min. Ipi le, tu phat chana, Hiche video hin ve jing ho chunga kipa thu kisei in, KTS team in na chung cheh uva kipa thu sei tagom in hin support jing uvin ti chu achaina pen a kahin sei nom ahi e, ka kipah uve.